Tuzing caan ah thawngṭha chimnak caan sunglawi ka hmuh caah Pathian min ka thangṭhat i caan sunglawi a ka petu Khrihfabu nan dihlak cungah a hleice in a kan hruaitu hna kan pale cungah lunglawmhnak tampi ka nei ti kha van langhter ka duh i Cathiang kan rel hlan le thawngṭha chung i kan van luh hlan deuh vak ah khan lunglawmhnak in van thawk a si law ti kha ka van duh ko. Hi bantukin thawngṭha chimnak caan sunglawi nan ka pek caah kai lawm tuk hringhran ti kha van chim ka duh. Atu hi kan pastor pa nih hei chim a chim cang bantukin khan kei hi ENM secretary in CBC ah ka um lio a si i khuadang i um bantuk i kan hong tla ko na tein siaherhnak thinlung taktak he caan sunglawi nan ka pek caah hin kai lawm tuk hringhran i hi bantuk i caan nan ka peknak hi siaherhnak in nan ka pek lawng si loin ka innchungkhur khar kha hi nanmah sin te i a ummi an si ruang zongah hin a si lai ti kha ka ruat i zeiti a si zongah nan kan dawtnak cungah hin kan i lawm tuk hringhran ti kha van langhter ka duhmi a si. Kum 2000 le kum 19 November lio ah khan voikhat cu nan rak ka thiah pah cang ko na tein tlamtlin lonak ruangah caan zong siaherh tuk i nan ka thiah mi kha kan ka hmang kho ve lo le keimah zong ka sia herh ngai. Sihmanhsehlaw voihnih vak nolh in caan nan van ka pek mi ah hin kai lawm tuk, kan i lawm tuk hringhran ti kha van langhter ka duh ko. Kan chat pastor pa nih chim bantukin kei ka min hi Za-iap ka si. Le atu cu CBC ah khan ENM secretary ka tlaih lio a si i ka mother church cu Thlantlang Baptist Church a si ti kha van langhter ka duh. Ka chungkhar hi hika hin nan sinah khan an um ve. Ka innchungnu hi cozah rianṭuan a si ruangah hika hin nan sin an umnak a si i kei sihsang ah khin an um. Fate pahnih kan nei i nu pakhat pa pakhat kan nei i cuticun ka chungle hi nan sinah an um. Kei hi Falam i ka um caan, Thlantlang i ka um caan tiin ka si ti kha keimah kong kanmah innchungkhur khar sinak kong tlawmte van langhter ka duhmi a si. I tuzing caan ah hin ENM kong chim ding, mission rianṭuannak kong chim ding a si phah ko na tein hi kong hi chim cu ka van i tim tuk lo na tein a tawinak in CBC nih mission rian kan ṭuan ning program kong te kha tlawmte van langhter ka duh. CBC timi hi atu Falam i ummi Chin Baptist Convention khi a si. Khrihfabu zong an siseh, bu dang zong kha CBC timi an rak um pah caah khan cawh sual hi caan caan ah a um tawn i a cheu nih cun a thei lomi zong khi an um pah caah khan a hlan i ZBC tiah rak timi kha a si. ZBC tiah rak auhmi kha atu cu CBC tiah a min thlen kha a hong si cang. I cu CBC nih cun mission rian kan ṭuan i CBM timi program in mission rian kha kan ṭuan. I mah cucu CBM timi mission rian ṭuannak program cu zei in dah rak i thawk ti si ahcun a hlan i CCOC tiah rak auhmi khan a rak i thawk. CCOC program a hon dih in khan CMC timi min an van an van thlen i CMC min in khan mission rian kha ṭuan a hong si ṭhan. Cu dih hnu ahcun hika i kan pa Reverend Dennis te pawl ṭhithruainak in CBM program ah khan atu he a van i thleng i CCOC in CMC in CBM program a pathumnak ai thlengmi program in khan mission rian kan ṭuan cuahmah lio kha a si. I CCOC chan lio i mission rian kan rak ṭuan ning ahcun Khrihfabu nih mission ca i kan pekmi phaisa vialte kha CBC ah khan zapi te i fonh dih i CBC nih khan missionary pawl kha a kam a kenkip lo ah khan thlah i cutiin mission rian ṭuan a rak si. Cu ti khan program kha a van i thleng lengmang i atu i CBC nih mission rian kan ṭuan ning style cu zeitin thlah a si ti si ahcun Khrihfabu cio nih mission rian ṭuan kha a si. Khrihfabu cio in mission rian ṭuan kha a si i Zion zong nih hin. mission rian hi ṭhawng ngai in nan ṭuan ti kha kan rak theih ve. Khrihfabu cio nih cuticun mah nih missionary te kha i thim, mah nih rianṭuannak ding khua zong kha i thim, mah nih program tlaih i mah kha ti khan mission rian ṭuan cio kha a si. Le cuticun mission nan ṭuan nan thlahmi hna nan missionary pawl i mission rian an ṭuannak tu ah khan kannih CBC nih khan kan rak bawmh hna. Kan bawmhchanhnak kan rak pek hna, kan rak zohkhenh hna kan ti lai cu. Zohkhenhtu rian, tawlreltu rian tu kha atu ah hin kannih nih kan lakmi si ti kha van langhter ka duhmi a si. Cuticun atu lio lawlaw se ah hin CBC ram chungah hin missionary hi 300 hrawng kan um. I CBC he ai pehtlai lomi Kawlram chung i missionary missionary a ṭuanmi kan ti lai cu bu dang AG te hna dang zan kan ti hnga believer te hna i an thlahmi chim loin Baptist lawng bak nih kan ṭuanmi kan thlahmi hna missionary hi 700 hrawng an um ṭheo lai tiah kan ruah. Cuticun mission rian kan ṭuan lio a si i mah cuticun CBC nih kan tlaihmi mission field ah hin a tlangpi in hmunli an um. Hmunli um i Kale ne Kale Kale hrawnghrang i mi Kawl lak i mission rianṭuannak pakhat um. Mah cu khawh cun Yone ah hin Yone i mission rianṭuannak um ṭhan. Cu khawh cun Chindwin ne a um ṭhan, cun Pakuku ne a um ṭhan. Cuticun Tatana ne kan ti la cu Kale Tatana ne, Yaw Tatana ne, Chindwin Tatana ne, Pakuku Tatana ne tiin khan Tatana ne pali in kan ṭhen i mah cu i Tatana ne cio nih cun hruaitu ne ṭawung khan kha an um cio i mah cucu ka hmun i Khrihfabu nih missionary nan thlahmi hna pawl kha mah cucu tatana ne ṭawung khan pawl ṭhithruainak in anmah nih ai tlaihnak in cuticun CBC nih khan mission program kha kan tlaih lio a si ti kha van chim ka duhmi a si. A fiang kho dek maw? Khrihfabu cio nih mission kan thlah, mission rian kan ṭuan i mah cucu mission kan va thlahmi hna kha ne taung khan CBC nih kan chiahmi hna nih khan cuticun rak zohkhenh, rak tawlrel in mission rian kan ṭuan lio a si ti kha cuticun kan kal liopi a si ti kha CBC nih mission rian kan ṭuannak he pehtlai in tlawmte van langhter ka duhmi a si. Tuzing caan ah hin hi bantukin caan sunglawi ka hmuh caah hin kai lawm ti zong kha van chim ṭhan ka duhmi a si. Music he ai pehtlaimi Music Sunday a si i asinain tein Music Sunday a si ruangah hin keimah hi cu nan ka fialmi a si lai ti hi cu kai ruah setsai lo. Cucaah cun music kong he pehtlai in tampi kan chim khawhmi cu a um lem lai lo i a dang kong deuh khi ruat hna usih law ti hi sawm kan duhmi hna a si ko. Kai thimmi Baibal caang te hmun hnih in ka van rel lai. Ezekiel dal 11nak caang 18 caang 19nak hi ka van rel lai. Ezekiel dal 11 caang 18 caang 19nak. Annih cu an chung i An luh tikah ṭhatlonak an tuahmi vialte le thil fihnung an tuahmi vialte kha an hlawt lai. Lungthin dang ka pek hna lai i an chungah thlarau thar ka khumh lai. An pum chungin lung bantukin a hakmi lung an ngeihmi kha ka chuah lai i titsa bantukin a nemmi lung kha ka pek hna lai. A dang pakhat in ka van rel rih lai. Johan thawngṭha dal 19 caang 33nak ka van rel lai. Johan thawngṭha dal 15 caang 33nak. Mi nih a hawile caah dawtnak ngan bik a ngeih khawhmi cu an ca i a nunnak pek hi a si. Mi nih a hawile caah dawtnak ngan bik a ngeih khawhmi cu an ca i a nunnak pek hi a si. Kan Cathiang relmi kan dihlak caah Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak seh. Tuzing i thawngṭha chim ding caan nan van ka pek tikah hin ka thin hi a phang phah ko. Zei ruangah ti si ahcun Pathian thawngṭha bia chim hi a har ngai. Thawngṭha chim atu COVID ruang zongah hin kan i pumh lonak zong hi a sau ngaingai. A phung men i zung hna kan ṭhut tikah thawngṭha zong hi kan chim lonak hi a sau ngaingai i ka thin phang pah. Cu lawng cu si loin Zion hi CBC nih kan tlaihmi Khrihfabu vialte ah a ngan bikmi Khrihfabu, mifim zong nan tam biknak Khrihfabu, hruaitu ṭhaṭha nan umnak Khrihfabu a si tikah hin ka ngaihlah hi a zual ti kha van chim ka duhmi a si. I kan CBC thazaang kong kha tlawmte i van van chim ṭhan ka duh ko. Atu CBC nih CBC ram chung i Khrihfabu vialte lakah a ṭhawng bik na si ka hei ti caah khan ka lung kha a hung chuak ṭhan. CBC ram chungah hin Khrihfabu hi 930 hrawng kan um. Member hi tinghnih le cheu hrawng kan um i a chung i rianṭuanmi pastor, reverend le reverend a ngah rih lomi kan zapi te minister hi 1500 hrawng kan um ti kha van chim ka duhmi a si. Cu thawh 930 lakah cun a ṭhawng bikmi Khrihfabu nan si ti kha van chim ka duhmi a si. I cuti cu cuti lakah cun tuzing caan i thawngṭha chim ding i a tlangpi ka van i thimmi cu zeithla si ti a si ahcun pa hrialmal, nu hrialmal ti hi van chim ka duhmi a si. Atu lio i Kawl holh in a lar pah rua ti ruah i ka ruahmi biafang cu nu hrialmal pa hrialmal timi hi atu lio i Kawlram i a lar ngaimi biafang Luda Sanmu timi he hin ai naih ngai rua ti ruah in ka ruah i atu lio ah hi biafang te hi a hong lar ngaingaimi hi biafang hi mi nih an ceih ngaingaimi bia a si ruangah hite hi ka van i thimnak a si ti hi van chim ka duhmi a si ko. Kawl pawl nih Luda san hmuh tiah an ti i Laiholh in cun nu hrialmal, pa hrialmal ti kan timi kha a ka hei i lak ṭhan ko. E, Luda san hmuh timi hi zeitin thla kan lung a fian hnga? Zeitin thla kan a deih pe hi kan tabaw a paoh hnga ti zong hi ruah ngaingai a hau tiah ka ruah. Atu lio ah hin Luda san hmuh timi biafang cu a hung lar ngaingai i Luda san e Luda pi dah e kan ti hnga maw ti bantukin khan bia kha chim lengmang a si. Luda san e kan ti si ahcun minung nih a si hnga dingmi a si tinak khi a si hnga. Minung nih a si hnga dingmi a si tinak khi a si le minung nih a si hnga dingmi cu zeithlah a si? Minung nih a si dingmi cu zeithlah a si? Khrihfami nih kan lung a fiannak ahcun minung nih a si hnga dingmi a minung sinak hi thlarau minung a thlaraumi minung zumtu kan sinak ah thlarau nih hmanmi minung sinak hi Luda san hmuh timi biafang he ai naih bikmi a si rua tiah ka ruah ko. Mah cucu khoika Cathiang chungah kan hmuh khawh kan ti si ahcun Galati dal nga caang 20 le caang hnihnak chungah hin kan hmuh khawh. Galati dal nga caang 20 le caang hnihnak chungah thlarau laksawng thlarau mi thlarau mi fana minung nih an nuncan cu zei bantuk thlah a si timi kha a van langhter i thlarau mi hna minung nih an ngeihmi thinlung put Thlarau mi hna minung nih an ngeihmi lungput cu zei bantuk thlah a si ti si ahcun dawtnak, lawmhnak, daihnak, lungsaunak, zaangfahnak, ṭhatnak, zumhawktlakmi sinak, toidornak le mah le mah i tei khawhnak timi pawl kha an si a ti. Hi hna pawl hi kan i nunpi khawh a si ahcun hi hna ning te hin kan nun khawh a si si ahcun Kawl kan chim si ahcun luta sane ti a va si hnga. Kawl hal i kanmah Khrihfa mi hna nih kan chim a si si ahcun thlarau mi fa hna thlarau minung hna tiah kan ti hnga cu. Minung nih kan neih awk kan ziaza minung nih kan neih hnga dingmi kan thinlung put cu Khrihfa mi hna nih kan neih ning ahcun mi tihin a si ko ti hi van chim ka duhmi kha a si. Hika hin kan Bible ca chungah ai ṭial lo i Laimi hna nih Luta sanhmuh he pehtlai in lungthin ṭha taktak, lungthin dawh taktak kan rak ngeihmi pakhat a um rih rua ti hi van langhter ka duh. Mah cucu Laimi hna nih Luta sanhmuh timi kong he pehtlai in thlarau mi fa hna sinak kong he pehtlai in bia dang pakhat te lungthin put dang pakhat te kan ngeihmi cu zeithla si ti si ahcun thlachiat ruahnak a si. Thlachiat ruahnak thinlung hi Luta sanhmuh tinak he pehtlai in tampi kan nunnak ah an kan cawitu tampi minung tling sinak ah an kan sersiamtu a si ti hi van langhter ka duh ko. Cu thlachiat ruahnak timi cu zeithla a si? Cu thlachiat ruah kan timi cu zeithla a si hnga? A bianabia pakhat tein van chim u sila keimah nih ka lung a fian dan ah kanmah nih hin a kan dohtu pa a kan raltu pa pakhat khat cungah khan a kan raltu pa kha a kan dohtu pa kha hei ti ko sih yu te chim ahcun a kan piaitu pa a kan zuamcawhtu pa kha ceilak in ṭhuat khawhnak fak lakin ṭhuat khawhnak zeitik hmanh ah a lu tung kho ti lo dingin an sipuazi hrawh cikcek maw a ngandamnak hrawh cikcek maw asilo sisila a thah hmanh va thah cikcek maw thah khawhnak caan ṭha thah khawhnak sinak kan ngei ko na natein a a ṭha lo mi hi cu thil dik lo a si timi thinlung put ngei in harnak zong pakhat hmanh pe lo hrawknak zong pakhat hmanh pe lo a sipuazi zong pakhat hmanh hrawk lo te i tluang te kalter kha tluang te luatter mi thinlung kha thlachiat ruahnak thinlung cu a si ti hi keimah nih ka lungfiannak keimah nih ka lungfian ning van langhter ka duhmi a si. Cu thlachiat ruahnak thinlung nih cun Laimi hna hi luta san hmuh mitling patling sinak ah tampi an kan sersiam an kan cawi ti kha van langhter ka duhmi a si ko. Hi luta san hmuh timi biafang hi atu Kawlram caah hin biathar ngaingai a hong lo. Atu Tawhlanzi atu i ana ting hlan deuh zong ah khan a hong lar ngaingai mi bia luta san eh luta san mi ziaza tiah hei ti lengmang le pakhat zelo Esther Dawchin sung zong khoika thla si a hawile pawl he parahita rian an va ṭuannak ah a khawngsia an hei ṭat mi ahcun luta san e ti kha si ko. Atu ah luta san e kan timi hi dama kan ti a si ahcun luta sane kan timi luta sane kan timi hi biahmaan a si tiah kan ti ahcun atu ana ting a hong si tikah ana an tingmi ah atu ah tawlai an tuah cuahmah mi ah an chimmi cu dama le ah dama pei ai do ko cu tiah an ti. Dama le ah dama pei ai do ko cu tiah an ti le ma cuka ahcun luta san hmuh timi hi dama timi bia khi va si selaw atu an luta san hmuh timi a hong thar ngai mi ko khi Kawlrampi huapin a hong lo mi ko khi a lo i asinain Laimi chungah hin hi bia hi a thar si maw zumtu hna chungah hin hi bia hi a thar si maw kan ti si ahcun a thar a si lo ti hi van langhter ka duhmi a si. Biathar a si lo. Nizan ti ni atu kum nga hrawnghrang i a chuakmi bia a si hrimhrim lo ti hi van langhter ka duh. Hi Luta san hmuh timi keimah nih khawngsin ka ṭatmi hi nu hrialmal pa hrialmal tiah ka timi hi keimah bia zong si lo. An chim ning ahcun David Van Bik nih a rak chimmi bia, a rak hmanmi bia a si tiah an ti. Luta zane, Luta Peter e timi hi David Van Bik nih a rak chim ding ahcun nu hrialmal, pa hrialmal tiah a rak ti in ti le. Luta zane timi kha nu hrialmal, pa hrialmal tiah David Van Bik nih a leh tinak si loin hi thinlung put a ngeimi minung kong a chim tikah hin nu hrialmal, pa hrialmal tiah a rak chim an ti le. Mah cucu David Van Bik nih a rak chimmi cu keimah nih a thar i ka hei chim ṭhanmi kha a si. Chim duhmi cu nu hrialmal, pa hrialmal timi thinlung put kong he pehtlai hin Laimi kan nu kan pa hna nih an rak theih diam cang. An rak hngalh diam cang ti hi van chim ka duhmi bik kha a si ko. Lai, Laimi kan nu le kan pa hna nih hin David Van Bik tel in Laimi kan nu kan pa hna kan pi kan pu hna nih hin nu hrialmal pa hrialmal sinak thinlung put kong he pehtlai hin an rak theih an rak hngalh an rak i nunpi cang ti hi van chim ka duhmi a si. Kan nu le kan pa hna nih hin hi thinlung put hi an rak theih tuk an rak hngalh tuk an a si khawh chung in nunpi zong an rak i zuam i culawng cu si rih loin kanmah an tu an fale hna lila zong kan i nunpi khawhnak hnga ding caah mi kan mi hi nunnak hi kan ngeih khawhnak hnga ding caah he chatiah an rak kan cawn piak lam an rak kan hmuhsak ti hi van langhter ka duhmi a si. Cuticun kan nu le kan pa hna nih an rak kan cawnpiak, an rak kan chimhhrin caah cun kan Laimi minung tampi thinlung a kan sersiam ve lai. Cu nih cun kan miphun caah ṭhathnemnak tampi a chuahpi. Mi hi thin, ṭhathnemnak tampi thinlung ṭhathnemnak a chuahpi tiah van langhter ka duhnak a fiang rua ti ruah i ka ruahmi cu zeithla si kan ti si ahcun Lairam hi ramkil deng bak i a ummi kan si. Ramkil deng i a ummi Kawl kan si kan i hlan ahcun nesun nephia ummi kan si. Khawngpare ne i a ummi a rocarmi ram i a ummi kan si. Pehtlaihnak i a har taktakmi hmun i a ummi miphun kan si. Kan ngakchiat lio ah kan nu le kan pa nih an rak kan chimh tawnmi cu zeidah si ti si ahcun kankaw ah khin cite kan va phur tawn an ti le mah cucu cite an phurhnak ahcun kankaw pawng i an va luh ahhin kankaw i a rak ummi ngakchia pawl nih hin lung in an rak kan cheh tawn an ti. Kankaw khi ni sarih hrawng an ke in cite phur ahcun an va kal le kankaw an va phak tikah hiti he zoh ahcun Laiphung um zong an si beer kaihpi he sei he an va kal tikah zeitiah kan ti na hnga zoh dawh lo pe cio cun lu yai bantuk khin ma an rak ruah hna hnga lung in an rak cheh hna an ti. Cu tluk tluk in a rocarmi ram, cu tluk tluk i a harsami ram ah kan um ko na tein hruaitu ṭhaṭha kan neih hna. Miphun dang lak zong i i zahpi lo ding awk tlak in a zami hruaitu ṭhaṭha kan neih hna. Hi hruaitu ṭhaṭha kan ngeih hna nak hi hi pa can nu can thinlung put pical a ngeimi kan neih hna nak hi a taktak le a ngaingai kan ti a si ahcun nu hrialmal pa hrialmal thinlung put cawnpiak kan rak si ruangah a si. Chimh kan rak si ruangah a si. Hi tluk lamhar ramhar i a ummi, hi tluk ram kildeng i a ummi minung nih hi bantuk i kan i chuah khawhnak hi cu hi thinlung cawnpiak kan rak sinak ruangah hin a si ko ti hi van langhter ka duh. Kan nu le kan pa hna nih hin, kan pi le kan pu hna nih hin pa hrialmal, nu hrialmal timi thinlung put hi khoika in thla an rak theih hnga? Khoika in thla an rak lak, khoika thla an rak lak hnga? A fiang bik komi cu kan Baibal ca chungin an hmuh. Khrihfa cawnpiaknak chungin an rak hmuhmi ziaza thinlung put a si ti hi van langhter ka duhmi a si. Macu kan nu le kan pa hna nih an rak hmuhmi Baibal chungin pa hrialmal, nu hrialmal thinlung put he pehtlai in Ezekiel chung khoika zeitin thla kan hmuh kan ti si ahcun kan rel cang caah a thar in kan rak rel ti lai lo. Lung bantukin a hakmi an ngeihmi an thinlung kha ka lakpiak hna lai i titsa bantuk a nemmi thinlung ka pek hna lai tiah a timi kha kan hmuh khawh. Lung bantukin a hakmi thinlung cu zeithlah a si hnga? Lung bantukin Ṭih a nung a hakmi thinlung put cu zei bantuk thinlung put hi thla a si hnga? A fawinak i chim ahcun ha caah ha ve, mit caah mit ve timi thinlung put. Ka ha a ka khiah si ahcun, ka ha ka thlongh si ahcun a ha ka thlongh ve lai. Ka mit a ka khoih, ka mit a ka khuai a si ahcun a mit ka khuai ve lai timi thinlung put. Ngaihthiam timi a um lomi thinlung put kha a si ko. Phuhlamnak te hna Laimi phuhlam a hmangmi kan si tiah an rak an a hlan lio ah a rak hmangmi kan si ti an ti. Atu ah phuhlam a hmangmi cu kan si ti lo. Phuhlam hmannak te hna Mah cucu bantuk thinlung put kha lung bantukin a hakmi ti kha a si ko hnga. Cucu bantuk hakmi thinlung kha ka lakpiak hna lai i titsa bantukin a nemmi thinlung ka pek hna lai tiah a ti. Titsa bantuk i a nemmi thinlung cu zeithlah a si hnga? Atu nai i Galati chung i kan van relmi pawl Makhat bia theng kan si lo natein dawtnak te hna, zawnruahnak te hna, zan ngaihthiamnak te hna, thlachiat ruahnak thinlung te hna ngeih hi titsa bantuk i a nemmi thinlung put ngeih a si ko ti hi van chim ka duhmi a si. Titsa bantuk i a nemmi thinlung put ngeih kan ti a biana ah kan hei chim a si si ahcun misifak ngaimi pa pakhat a um chungkhar an um hnga. Mah cu chungkhar cu an um i an nih an pawcawmnak dum te an tuahmi an duahnak ah mirum pa rawlruk an va khangh sual. Mirum pa rawlruk kha an va khangh sual le anmah tirawl hmanh ei awk hmanh ai hmuh lomi minung nih khan mirum pa nih khan ka rawl nan ka cham la ti hna sehla a zei ti hmanh in a si kho ti lo dingmi kha a si le cu lio ah cun mirum pa nih khan kan ngaihthiam hna. Ka cham duh hlah u. Nan fale tu kha ṭha tein zohkhenh ko hna u. A ti si ahcun zeitluk in thla ruahlopi i mi ruk a khang sualtu hna innchungkhur khar mi sifak hna caah khan zeitluk in hme a va nuam hnga, zeitluk in hme tha a va dam hnga. Mathai dal 18 cang 20 le cang khat in 35 chungah khan bianabia ṭha ngai pakhat kan hmuhmi um rua ti ruah i ka ruahmi van langhter ka duhmi a um. Mah cu zeithlah a si ti si ahcun a sau tuk sura ti phang pa. Mah cu zeithlah a si ti si ahcun mirum pa um le mirum pa nih a sal pa kha pakhat pa nih khan mirum pa sinah leiba thong hra a neih. Leiba thong hra a neih le sal pathum bianabia ah khan a ṭhawng bikmi pa sal phaisa rian a ṭuantermi kha thong nga lawng si kha. Mah cucu lio cun thong hra leiba a neih le pek caan a cu cang a pe kho ti lo le a bawipa sinah cun va kal le ka bawipa te hung ka ngaithiam ko. Zaangfahnak tein cham khawh kan zuam ko la atu hi chamnak phaisa ka ngei bak lo le hung ka ngaithiam ko tiah a va nawl tikah cu a bawipa nih cun kan ngaihthiam. Atu zongah ka cham hlah, hi hnu zongah ka cham ti hlah. A taktak le a ngaingai si ahcun mei hi leiba kong he pehtlai hin na ka cham lo a si si ahcun na nu na nupi le na fale vialte hi an lakpiak dih ding ka si. Asinain kan ngaihthiam va kal tiah a ti. A kal le a kal in khan amah leiba a rak bat vetu tlawmpal te a va, a va a rak bat vetu pa sinah khan a va kal le leiba ka cham tiah a va cawh. A va cawh le cu pa nih cun hong ka ngaithiam ko kan cham kho rih lo. A si khawh chung in cham kan zuam ko lai tiah a ti le cu pa nih cun a duh lo le a hrom in a va di le na ka cham lo ahcun a ti le a nupi le a fale thong thlak hna ti si. Mah cucu a nupi le a fale thong a tlak hna mi kong cu an pawngkam i a ummi minung pawl nih an theih tikah an thin a hang tuk le tuan deuh i leiba thong hra a battu a bawipa sinah khan an va kal le cutin dakaw si tiah an va chim tikah cun hlan lio i a rak ngaithiamtu mirum pa kha a thin hang tuk le khapa kha thong a thlak ṭhan ti. A leiba a cham khawh hlan lo thong a thlak ti. Titsa bantuk i a nemmi thinlung put a ngeimi le lung bantukin a hakmi thinlung put a ngeimi karlak ah zeitluk in thla minung caah hin fahnak, zeitluk in thla minung caah hin zaangdamnak a chuah ti kha hika bianabia ah hin kan hmuh ko rua ti hi van langhter ka duhmi a si. Pa hrialmal, nu hrialmal sinak ah hin a tlamtling bikmi kan zoh ni kan i zohchun dingmi cu Jesuh Khrih a si. Jesuh Khrih hi pa hrialmal, nu hrialmal sinak ah a tlamtling bikmi pa a si ti hi van langhter ka duhmi a si. Jesuh Khrih nih a chimmi cu zeithla si ti si ahcun mipa pakhat nih a hawile caah dawtnak ngan bik a langhter khawhmi cu an ca i a nunnak pek a si ti. Amah nih cu bia chim. Mi pakhat nih a hawile caah dawtnak ngan bik a langhter khawhmi cu an ca i a nunnak pek a si. A rauh hlan ah amah nih a hawile caah a nunnak a pek. A chim, a tuah. Cu tluk i nu hrialmal, pa hrialmal sinak ah a tlamtlingmi minung hi an um lo ti hi van chim ka duhmi a si. Jesuh Khrih nih a nunnak a pekmi hi a hawile caah pekmi si lo. Eh, lawng a si lo. A hawile ai ah a pekmi a si. A hawile hi chim ahcun a thi ding, sualnak ruangah a thi ding kan si hei ti usih. Sualnak ruangah a thi ding kan si na natein kanmah kan thih dingmi kan ai ah a thi. A thi ding zong kan si lem lo, a nung ding zong kan si lem lo, kanmah i ummi kan hrangah a thimi si lo. A thi dingmi kan simi kan ai ah a thimi a si. Jesuh Khrih nih a chim le a tuah ti hi van chim ka duhmi kha a si. Jesuh Khrih hi nu hrialmal, pa hrialmal a simi vialte hna nih nu hrialmal, pa hrialmal sinak ding caah kan i zoh awk tlak ngakchia holh mino holh i kan chim ahcun kan idol ṭha bik a si ti kha van chim ka duh ko. Cu Jesuh Khrih zumh, cu Jesuh Khrih ngaih tiah kan timi cu Jesuh Khrih lawh kha a si. Jesuh Khrih bantuk si kha a si. Khrihfami vialte hi Jesuh Khrih a zumtu, Jesuh Khrih a lomi kan si tiah kan i ti ko na natein a cheu cu a fir cuahmah mi zong kan um. A cheu cu mi cungah ṭhatlonak a tuah cuahmah mi zong kan um i Khrihfa kan si cangka in Jesuh kan lo tinak cu a si hrih lo na natein Jesuh Khrih lawhnak lei ah nikhat hnu nikhat i a kalmi nikhat Jesuh Khrih he i lawhnak lei ah nikhat hnu nikhat i kar a hlangmi kan si ti hi van langhter ka duhmi a si. Jesuh Khrih hi nunnemnak kong he pehtlai in kan i zohchunh awk tlak kan model a si ti kha van langhter ka duh ko. Lungthin nemnak kong he pehtlai in tuzing i music Sunday kan tuahmi zong hi a ṭha tuk tiah ka ruah. Laimi hi music he pehtlai in bia le hla he pehtlai in a rum ngaingaimi kan si tiah kan pale hna nih an kan cawnpiak le amah cu an kan cawnpiakmi ahcun zeithla an ṭial chih ti si ahcun kan ngaih a chiat tuk zongah hla kan sa. Kan i lawmh tuk zongah hla kan sa. Ngaihchiat tuk ah thil ṭhalo tuah khawh a si. I lawmh tuk zongah thil ṭhalo tuah khawh a si. Thinhan tuk zongah thil ṭhalo tuah khawh a si. Sihmanhsehlaw hla kan sak tikah kan ngaihchiatnak tampi ai a kan hnemh le kan i lawmh tuk tik zongah ka hla kan sakmi nih kan nunnak kha a kan ṭhing le mah kha ti khan a zafang in a tawkfang in nung khomi dirhmun ah bia le hla nih an kan sersiam ti hi van langhter ka duh i hi hnu hmailei zongah hla bia le hla he pehtlai in silo lawng si loin kawl holh hei hlan hoi rih ko si la anu seih he pehtlai in anu seih mi thil he pehtlai in a khansa thiam mi si u si la ti hi ka duh ngai. Hla zong khansa thiammi si usih ti ka duh ngai. Pangpar te hna zong kan fingtlang ai dawh zia te hna zong a khansa thiammi si usih la ti ka duh ngai. Atu ah Laimi nih hin paci saya pahnih lawng kan neih rih rua ti ruah in ka ruat cu. Rungcin le nai i Mindat pate pakhat kha a min ka thei lo mah pahnih lawng he anu pingya he pehtlai in paci he pehtlai in minung kan nei rih rua ti ruah in ka ruah hna le. Paci he pehtlai in khansa thiam zong hi a biapi tuk. Hi ti chim ahcun kanmah nih an tuahmi an baji kan khansa thiam piak hna lawng ah a an pawcawmnak a tlak la. Hlasa thiammi zong an hlasakmi kan khansak thiampiak hna lawngah an pawcawmnak a tlak la. Cu khawh cun anu bing kan khansa thiamnak nih hin minung kan zin ci mu an riam a san zong hi tampi an kan thleidan caah a si khawh chung in Laimi zong nih hin anu pingya he anu seih he ai pehtlaimi thil pawl he khansa thiam hi zuam hna usih law ti zong hi van chim ka duhmi a si. Tuzing i kan tuahmi zong nih hin kan nunphung ah ka, kan zatlang nun ah tampi an kan sersiam lai ti zong hi ka ruah i tuzing i caan an kan hmanpiaktu kan nau le vialte an cung zongah lunglawmhnak tampi ka nei. Kawlram level in Laimi level in minthang lawng te an si tikah keimah zong nih kai bochan tuk hna ti hi van chim ka duhmi a si. Jesuh Khrih nih cuticun lungnemnak thinlung hi an kan pek. Cuticun a nemmi minung sinak hi an kan ser ti kha van chim ka duh ko. Jesuh Khrih kan zum kan timi cu lung bantuk i a hakmi thinlung kan rak ngeihmi kha titsa bantuk a nemmi thinlung ngeimi sinak i kal kha a si ti hi van langhter ka duh ko. Jesuh Khrih kan rak hngalh hlan ahcun ha caah ha ve, mit caah mit ve a rak timi thinlung zong a ngeimi kan rak si ko lai. Natein Jesuh Khrih kan zumh hnu ahcun ngaihthiamnak thinlung put lei ah a kalmi kan si. Fahnak pe kho dirhmun i kan dir cuahmah lio zongah midang fahnak ngei lo te tluang te kalter khawhnak thinlung put ngeitu sinak lei ah situ si dingah khan a kalmi kan si. Midang ca i thluachuahnak phurtu sinak lei a kalmi kan si ti hi van chim ka duhmi a si. Midang caah cun luta san mu nu hrialmal pa hrialmal sinak hi thil tharpi zong a lo ko lai. Sihmanhsehlaw kannih Laimi caah hin kannih zumtu hna caah hin thil thar a si lo. Kan kokek sinak hrimhrim a si, kan siningpi hrimhrim a si ti kha tuzing caan ah hin ruatṭi dingah sawm kan duhmi hna a si. Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak seh.